فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali lagi di channel Muhammad Muhsin. Kali ini Al-Fakir Muhammad Muhsin bin Mustafa Al-Haddar ingin menceritakan tentang seorang wali min awliyaillah. Beliau bernama Habib Ja'far bin Shehon Assegaf Pasuruan. Beliau adalah Al-Habib Ja'far bin Shehon bin Ali bin Hashim bin Syekh bin Muhammad bin Hashim Assegaf. Beliau dilahirkan di kota Ghurfah, Hadramut pada tahun 1298 Hijriah. Sebagaimana kebanyakan para salaf Bani Alawi, semenjak kecil beliau mendapat pendidikan langsung dari ayahnya Al-Habib Shehon bin Ali Assegaf. Selain beliau menuntut ilmu kepada ayahnya, beliau juga mengambil ilmu dari ulama-ulama besar di Hadramut. Di antaranya Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, yaitu pengarang Iqdul Yawaqid. Kemudian juga dari Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ini juga kita tahu nama beliau dari pengarang kitab Maulid Simtud Duror. Kemudian ada Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Beberapa tahun kemudian berangkatlah beliau ke kota Makkah untuk menunaikan ibadah haji. Semangat beliau untuk menuntut ilmu seakan tak pernah pupus. Kesempatan beliau berada di kota Makkah tak beliau sia-siakan. Kesempatan itu beliau pergunakan untuk menuntut ilmu dari para ulama yang ada di sana. Di antaranya ada Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi, itu adalah Mufti Syafi'i Haramain. Kemudian ada Al-Habib Muhammad bin Salim As-Sirri. Kemudian ada Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar. Setelah dari kota Mekkah Al-Mugarramah, kembali beliau ke kota kelahiran di Ghurfah. Di sana beliau kemudian diangkat menjadi imam Masjid Jami' Ghurfah. Beliau tinggal di kota tersebut selama 8 tahun lamanya. Setelah itu, beliau pindah ke kota Tarim. Di sana beliau dipercaya mengajar di Rubat Tarim, sebuah sekolah yang banyak sekali mencetak ulama-ulama besar. Di kota Tarim beliau tinggal selama 2 tahun. Kemudian setelah itu dalam usia 40 tahun, yaitu tahun 1338 Hijriah, beliau berhijrah ke Indonesia. Mula-mulanya beliau menetap di kota Surabaya. Kemudian tidak lama pindah ke Bondowoso. Setelah itu baru beliau berpindah ke kota Santri Pasuruan dan menetap di sana. Di kota Pasuruan beliau berdakwah mengibarkan bendera la ilaha illallah. Beliau membuka majelis ta'lim dan mengajak masyarakat kepada agama Allah. Pribadinya yang arif menyebabkan beliau menjadi tempat bermusyawarah, mencari perlindungan dan pengayom masyarakat. Beliau selalu memberikan nasihat-nasihat agama dan petunjuk ke arah yang benar. Akhlak beliau mencontoh para pendahulunya yang penuh dengan sifat tawaddu, sabar, dan ramah. Tidaklah itu semua kecuali mengambil daripada akhlak-akhlak Rasulullah SAW. Habib Ja'far menghabiskan usianya untuk ibadah dan dakwah dengan bijaksana dan akhlak yang mulia. Beliau terkenal sebagai hafiz dan mufassir Al-Quran yang hebat. Atau mufassir ini artinya ahli tafsir, ya. Sehingga guru beliau Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar memberikan gelar Al-Quran berjalan bagi beliau.
di mana sering tatkala bertemu dengan Habib Ja'far, gurunya tersebut akan berkata ahlan bil Quran wa ahlan bi ahlil Quran. Bahkan gurunya tersebut sering menyerahkan tugas menjadi imam kepada beliau karena dalam bacaannya amat elok menurut hukum tajwid serta penuh kehusukan. Kehusukan dan kehadiran hati beliau ini meliputi para makmum sehingga mereka turut merasa kenikmatan khusyuk dan hudur. Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi pernah berkata, ketika mendengar bacaan Habib Ja'far, aku mengikuti pendapat yang mengatakan bahwa membaca Al-Fatihah di belakang imam dalam sholat jahriyah tidak wajib. Ya, saya ulangi agar lebih jelas lagi kita pahami. Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi pernah berkata, ketika mendengar bacaan Habib Ja'far, aku mengikuti pendapat yang mengatakan bahwa membaca Al-Fatihah di belakang imam dalam sholat jahriyah tidak wajib karena hudur yang kurasakan dari bacaannya. Sehingga dikatakan juga oleh yang lain bahwa kalau Habib Ja'far membaca Al-Quran, maka setiap huruf yang beliau ucapkan itu seakan-akan berbentuk. Selain dakwah keliling, beliau membuka majelis ta'lim dan majelis roha di Pasuruan dengan dihadiri oleh ramai santri yang terdiri dari kalangan para ulama. Antara ulama yang melazimi majelisnya ialah Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar atau yang lebih biasa dikenal dengan nama Mbah Hamid Pasuruan, seorang ulama karismatik dan yang menjadi rujukan umat di zamannya. Dan juga salah satunya adalah Kiai Mas Imam bin Thahir. Masya Allah, guru-guru yang mulia tentunya akan melahirkan murid-murid yang mulia pula. Habib Ja'far sangat teguh menjaga ajaran leluhurnya para salafus saleh Bani Alawi. Beliau beramal sesuai amal mereka dan berakhlak persis akhlak mereka. Beliau juga setekun para leluhurnya dalam melaksanakan amal ibadah. Selalu bertakarrub kepada Allah dengan melakukan berbagai kesolehan. Antara wiridannya setiap hari ialah menghatamkan kitab suci Al-Quran dan memperbanyak sholawat atas junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Malam beliau itu indah, dihiasi oleh qiyamul lail dan menyendiri di tempat yang khusus untuk bermunajat dan bertakarrub kepada Allah. Beliau juga terkenal amat memuliakan para tetamunya. Ini saya lihat bahwa semua wali yang sudah kita ceritakan di konten-konten sebelumnya selalu memiliki persamaan di bidang ini salah satunya. Beliau ini selayaknya para wali-wali sebelumnya yang kita ceritakan juga terkenal amat memuliakan para tetamunya. Sehingga urusan melayani para tamunya dijalankan sendiri oleh beliau. Beliau sendirilah yang menuangkan minuman buat si tamu dan beliau menolak jika ada orang lain yang hendak menggantikannya. Ada sebuah kisah. Pernah satu ketika salah seorang tamunya menyarankan agar beliau membiarkan orang lain untuk menuangkan minuman kepada para tamunya dengan katanya, kata tamunya ya Habib, jangan engkau sendiri yang melakukannya ya Habib, jangan engkau yang menuangkan minuman, biar yang lain saja ya Habib. Habib Ja'far bin Syahna Segaf menjawab spontan dan bertanya, apakah nanti di hari kiamat itu ketika Rasulullah memberi manusia minum dari telaga Kausar dengan tangannya, engkau akan berkata hal yang sama? Engkau akan berkata, ya Rasulullah, jangan engkau yang ngasih minum ya Rasulullah. Apa akan gitu? Ini Masya Allah, ini Allahu Akbar. Allahu Akbar, Masya Allah. Saya mohon izin saya ulangi lagi agar kita lebih memahami dan kita lebih mendapatkan barokah dari cerita ini. Saya ulangi kisah ini ya. Orang itu tamunya Habib Ja'far menyarankan, Beb jangan dituang sendiri Beb, biar yang lain yang nuang.
biar yang lain yang nuang. Maksudnya agar Habib Ja'far itu nggak usah repot-repot gitu maksudnya. Pastinya tentunya seperti itu. Ya tentunya maksud daripada tamu ini ketika berbicara jangan engkau sendiri yang melakukannya. Nah, itu agar Habib Ja'far itu nggak repot-repot gitu loh. Nah, tapi Habib Ja'far spontan menjawab, apakah di hari kiamat kelak ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi manusia minum dari telaga Kausar dengan tangan beliau sendiri, dengan tangan baginda sendiri, engkau wahai tamu, jadi maksudnya engkau ini adalah disampaikan kepada tamu tadi, engkau akan berkata kepada beliau, ya Rasulullah, jangan engkau sendiri yang melakukannya. Luar biasa ini. Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat meneguk minuman telaga Kausar dari tangan baginda yang mulia. Sungguh memuliakan tetamu itu sebagian daripada keimanan. Dan berhati-hatilah kita tatkala melayani para tamu kita. Jangan sampai kita menjadikan tamu kita tersebut sebagai pelayan kita. Ingat, ada sabdaan junjungan Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami, yang artinya sebagai berikut. Bodohlah orang yang menjadikan tatamunya sebagai hadam. Yakni hadam ini pelayan ya, yakni tamu pula yang jadi sibuk melayani tuan rumah dan bukan sebaliknya. Kemudian kehidupan berputar terus dan Habib Ja'far selalu mengisinya dengan kebaikan dan kebajikan. Sampai pada suatu saat di mana Allah hendak memanggilnya, maka berpulanglah beliau menuju Mardhatillah pada hari Isnin tanggal 14 Jumadil Akhir tahun 1374 Hijriah dalam usia 76 tahun. Berita kewafatannya tersebar ke seluruh pelosok dan penziarah tidak putus-putus berdatangan sehingga pemakaman beliau terpaksa diakhirkan sehingga ke petang Selasa. Jasad beliau lalu disemayamkan di tepi Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan berdampingan dengan magam Habib Hadi bin Shadiq bin Syekh Abu Bakar. Mudah-mudahan Allah meridai beliau dan mengumpulkan beliau bersama para leluhurnya yang soleh. Saya ingin sedikit ada sebuah anekdot juga, ada sebuah cerita juga. Tapi ini dari saya pribadi. Jadi dulu pada saat saya masih kerja di Pasuruan, saya masih aktif di kota Pasuruan, saya sering sekali mendatangi makam beliau, makam Habib Ja'far bin Syekh Segaf. Beliau itu makamnya memang ada di komplek Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan, dan di sana jadi satu juga dengan komplek makamnya Mbah Hamid Pasuruan ya. Jadi nanti kalau misalnya bingung atau kepingin para pendengar sekalian, para subscriber channel Muhammad Muhsin ingin berziarah ke makam beliau ya, yaitu yang dicari itu adalah Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan dan satu komplek dengan makamnya Mbah Hamid Pasuruan begitu. Begitulah kehidupan beliau sebagai profil manusia yang penuh dengan kebaikan dan kemuliaan. Meskipun beliau telah berpulang, roh kehidupan beliau senantiasa menghidupkan kolbu-kolbu para pengenangnya, mengisi sisi-sisi kehidupan para pecintanya. Kepada beliau Al-Habib Ja'far bin Syekh Segaf, lahul Fatihah.